Camagwini mzikaphalo bendithi namhlanje make sijonge kukho eligama xhaphakileyo sithanda ulibiza sometimes ezinto siyafuna uba sizicacise ukuba yinto ngubani okanye yintoni ucamagu. Ucamagu ingelosi yokukhanya. Ucamagu lithongo lokukhanya, imimoya engazange yaphila leyo emhlabeni. Abantu abanjalo abayelo mimoya kuthiwa ngamathongo abangazange baphila. Ngaba basidibanisa nomvelingqangi Qamata. Ukhona ke umehluko ke apho phakathi kwethongo nesihlwele, ngoba isihlwele ngumuntu ongasekhoyo ophilayo, ophila kumuntu ophilayo okhoyo emhlabeni. Umoya womuntu ongasekhoyo xa ungene kumuntu ophilayo, lo moya lo kuthiwa sisihlwele. Xa ihlanganiswa ke ngokubekho nesinyanya, ngoba sona isinyanya ngumoya nawo womuntu ongasekhoyo ohleliyo ophilayo nawo, kodwa ke ongekangeni kumuntu ophilayo. Xa usongenile kumuntu ophilayo uyatshintsha lo moya lowo, kuthiwa ke ngoku sisihlwele. Ile nto uyawuva umntu xa ethetha athi omnye umntu wena usazi isihlwele sam, wena umuntu usazi isihlwele sam, kuzokwexela lo muntu ongasekhoyo ophilayo apha kuye. Kubekho ngoku aba bakuthiwa abantu kuthiwa ngamathongo. Amathongo abantu abangazange baphila. Ngabula intetho yamaKrestu uba ngaba besithetha ngolu hlobo besizawuthi zingelosi. Njengoba nasebuKrestwini kukho zangelosi kuthiwa ngoSaint Michael, Saint Gabriel, Saint Joseph, Saint Raphael, nezinye ezo. Eza kwantu ke ngoku ngoHele, ngoCamagu, ngoChosi, kodwa eyona ingelosi enkulu yilena kuthiwa nguCamagu, ngoba uCamagu ingelosi yokukhanya, ingelosi ezisa ukukhanya, ekuthetheka nokubana ke ukuze kubekho ilanga labakho ngaye uCamagu. uCamagu owazisa ilanga. Naxa umntu ke ngoku eyibiza loo ngelosi leyo kuzuke biza ukukhanya phakathi kwempilo yakhe. Sinazo nathi ingelosi zokukhanya zomzi wakuthi, nakumzomnyama njengapha esizulwini kuthanda ukusetyenziswa ingelosi yabo, eyabo ingelosi elithongo nayo unomkhubulwana, which is the angel of fertility. Njengoba ndichaza nalena ke ngokuCamagu, Camagu ingelosi yokukhanya, the angel of light. Sibe nayo ke ngoku njengoba besitsho nabathi makube Hele, sibe nayo uHele, which is an angel of peace, ingelosi yoxolo leyo. Xa abantu befuna kubekho uxolo babiza izongelosi. Bakhona noChosi nezinye wethu ingelosi ezininzi, ingelosi zomdlomnyama. So benifuna nje abantu bacaciseleke kule nto kaCamagu ukuba ngubani uCamagu. uCamagu zange waphila, kodwa ingelosi eyazisa ukukhanya. Ukukhanya ke ukwazi ukuqonda kuza ngalangelosi nokuzazi izinto. Ilangelosi ehambisa ulwazi nokuqonda nokuzazi izinto ebantwini, nokukhanyiseleka kwesizwe ngokubanzi kuza ngalangelosi ithi Camagu. Yile nto ke ngoku umuntu omXhosa kakhulu ozathi Camagu ubiza langelosi. Ngokuyibiza ngolaa hlobo uyayimema uba ibe khona empilweni yakhe, uba uyayimema uba ibe khona emathongweni akhe. So ibalulekile mzekwanto uba siziqonde izinto uba zivelaphi noba zenzeka kanjani. Camagu.